Pinin nitum la dak di fu la smart bojar are dak nok pe akum lin do so akum lin pinan kapang thir the son nitum thek konong lo la son se nitum dak di fu active reporter la tum chingki chathan pe mate nitum chingwai pe la so kumlin same keter thek long pe nitum la bangso kumlin nitum kapang thir sai deng pon lo la bangso sai ke deng pon la ke nitum la so kumlin dele ke claim kali ke dam tang hotan nitum ka jerong hang pi akumlin same nitum claim pon lo la pen serdhun akumlin same nitum claim pon lo ke pang thir sai claim pon lo la pen cleanliness same nitum la difu go boys fair same nitum pang thir pon lo sonak thak si non pini bangela so thongnok bir statue si nitum ke pang thir sai deng pon lo bangso ke pang thir pon nang ko galam bangela lo imithang long ri imithang lai chapang thir thete bangen nang pang thir pi bang avelo la sonak thak si nitum difu active reporter ahin pen thongnok be kumlin long ke pangthila sideng pon lo to dap provide truck pen non anlo nitum claim pon kidam tang porda claim pon bom wang bom sipi ni ta claim lo la si nitum la so ke pangthila sai ke deng ke komania long ke rap pen si la so ke pangthila sai ke deng de kali la pen mani na kitoy mani racharia song komani a song tum na kitoy le so akumlin ke pangthil kali mithang jungjung nitum dak chelang rap pe da pherang ke do an pen chilang si kang pang thila sai deng lo la pen la dang nitum lang pu wayat pu churung churek si mithang se klem la si la dak ko mani matha ta thek la dang la tum ta ko mat si mani si kitoy si la tum da klem lo agam tangka pi si klem lo pu matha ta thek ta mi la ke totally zero nitum la ke mithang jung jung la pen mintang si ke klem ke dam la si ke bang jilang anis da me ako klem pun thuji nitum la mithang jung jung kai mat kiun the anutin da side do rep side nitum malong klem dam rap petunda la si ke bang jilang ta mi nitum difu government college pathua klam along kami prabjin pen kipang thila sai deng punjipan mathalo la se mola arni bang chini lang same hola la bang ke nitum mo jingki chithan pen se akko claim pun thupo